Está bueno. Vamos a jugar el Slenderman, la maldición del quinto niño. Bueno, vamos a irnos a jugar. Está cargando, güey. Este fue un juego que me encontré, no sé. Me lo encontré así, de repente, y tengo que buscar al puto Slenderman que no lo encuentro. Estoy aquí por ese bosque tan tenebroso que hasta aquí estoy yo. ¡Ey! ¿A se me voy ahí? Que hasta mi muñeco tiembla del miedo. Una casa. Una puta casa, güey. Me llegó un puto mensaje. Es una llave. Cogí la llave y la botella. Listo. Tengo que moverme lento porque está ese puto cabeza blanca ahí. ¿Otra casa? ¿Otra casa? ¿Hay dos casas? ¿Y coge? ¿Cómo lo abro, güey? Que los chicos nos pasamos un poco de la raya, estás abriendo y queríamos gastarte una broma por tu cumpleaños. Bueno, sí, dale popó. ¿Cómo se abre? ¡Ábrete, Sésamo! ¡Chazán! Tengo que buscar algo para romperlo. Pues voy a buscar un palo. Voy a buscar un puto palo y lo voy a romper en putas. ¡Ah! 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 ¡Puto! ¡Muere! ¡Muere! ¡Puto, muere, puto! Se me salió el corazón. Yo no di permiso de ver estos putos vídeos. ¿Qué les pasa, güey? Ya aquí los juegos ya no quieren respetar. ¿Qué les pasa? Oh. Ay, casi se me sale el corazón de ver esa cosa. Pues vamos a intentar la última vez. Pero me dio tanto miedo. ¿Qué rayos? Está cerrada, voy a brincármela, no puedo brincármela.
aparece cuando me quede sin luz. Ya está que me aparece. Aquí no me aparece. ¿Considerados es este juego? Uy, pero qué pompis. Yeah. Sí, nena, muévela más. Bueno, ya. Perdón por eso, es que mi mente es un poco cochina. ¡Q, rápido, Calofani! ¡Q! Ahí está el celular mío. Bueno, esta cosa es un poquito. Disculpen los ruidos, es que mamá está tratando de hacer un mandado, pero terminé el video. Entonces eso es lo importante. Espero que les haya gustado. Puto Slenderman, toma. Bueno, ya. Entonces espero que les haya gustado. Denle un like, suscríbanse, que es totalmente gratis. Adiós. Espero que les haya gustado.